Саламатсыздар ма? Менің есім Қазақ ұлттық өнер университетінің эстрада өнері кафедрасының профессоры Сенбек Жұмағалиев. Жоғарғы оқу орындары профессор оқытушыларының сандық сауаттылығын арттыру мақсатында білікті маман, лектор Әнуар Жарылқасын Байқоныстың ұйымдастырған онлайн семинарды сандық, яғни цифрлық құралдармен жұмыс істеу дағдыларын меңгердік. Түрлі платформаларда бейне дәрістер жасауды, түрлі серверлерде сабақ өткізуге байланысты құнды ақпараттар алдық. Курсты ұйымдастырушы Әнуар Жарылқасынның сандық технологияны өте жақсы меңгерген біліктілігі, ұйымдастырушылық қабілеті мен педагогикалық мәдениеті өте жоғары. Астанадағы өнер университетінің эстрада өнері кафедрасының меңгерушісі профессор Бағдат Сәмединова. Осы тұрғыда өзінің маманы курс жетекшісі Әнуар Жарылқасынұлы Байғоныстың өткізген онлайн сабақтары бізге өте пайдалы, әрі сауатты, әрі түсінікті, бізге өте қатты ұнады. Жақсы, көп рахмет аға. Аман болыңыз. Аға, рұқсат болса мен әрине. Жанар апай, сен. Ой. Мейрамгүл Кеңесбайына рахмет. Ал енді Әнуар айналайына 10 күн деп айтамыз ғой, енді 2 апта ғой. Өткен сейсенбіден бүгінгі сейсенбі аяқтап жатырмыз. Жалпы өзім үшін үлкен бір жаңағы торжественный день не қылды үшін салтанатты 2 апта өтті деп айтқым келеді. Амин, рахмет, рахмет. Агудың ұстазын тыңдайық, Агу. Әнуарға ризашылығымды білдіргім келеді. Өйткені біз Әнуармен бірге өрлеудің де өткізген талай курстарына қатысқан болатынбыз. Жалпы Әнуар өзі цифрлық технологияны өте жақсы меңгерген кәсіби білікті маман екендігін және оның ең бастысы ұйымдастырушы қабілеті менен педагогикалық шеберлігі мен мәдениетін ерекше атап өткім келеді. Әнуар өте білімді, білікті маман, өте мәдениетті, педагогикалық шеберлігі жоғары ұстаз. Құрметті әріптестер, өте бір сәтті, көптеген мазмұнды өткен курс болды деп есептеймін. Шындығында да наурыз айында абдырап, жан жағымызға қарап, информатиктерден көмек сұрап, әйтеуір артқа жүзіп, алға жүзіп, әйтеуір бірдеңе етіп өткіздік қашықтан оқыту кезеңінде. Ал енді тұрпайы түрде меңгерген жағдайым болды менің өз басымнан. Енді мынау Әнуар ініміздің арқасында көптеген дүниені өзінің білімділігімен, сондай тәжірибелігімен көрсетіп жатты, меңгеріп жатырмыз. Соншалықты жан ашып жатыр, мына резервный вариантты меңгеріп алыңыздар деп. Соның барлығы алдағы уақытта біздің әрқайсымыздың тәжірибемізде қолданамыз ғой деп ойлаймын. Шындығы керек. Сіздің дәрістеріңізді қарай отырып, қаншалықты біздің өнер саласында жалпы деңгейіміз, қашықтықта оқыту деңгейіміздің төмен екендігі қатты білмейді. Сізге көптеген рахмет. Көп нәрсе алдым, көп нәрсеге көзімді аштым. Мына біздің қазіргі дүниедегі болып жатқан қаржы дейміз ғой, қаржыға байланысты көп нәрсеге біз басқаша қараттық, көп нәрсеге ақшаны құйып отырыптық. Соны үйде жасауға да болады екен деген дүниені қазір мен көзім ашылып, өзіміз бір дүние ашып жатырмыз. Сізге көптен көп рахмет. Бақытты болыңыз, болашақта үлкен бір биікте көріне беріңіз. Сіздерге көптен көп рахмет. Барлықтарыңызға да жылы тілеңіздеріңізге, тілектеріңізге көп рахмет. Уақытымыз да қысылып қалды. 1-2 секунд қалды-ау деймін осы. Өте қуан...